Ubagi Pangal Laitraba Miyoi Singbu Mid Uhannabagi Pandamda Laingakna Paikatliba National Eye Donation Fortnight ki Maramda Miyam Punna Kangminaba Mathautari. Hinglingai gi Matamda Mid Dan Taunaba Pledge Loram Labadi Pledge Loram Liba Miyoi Aduna Laikidraba Matungda Mahaki Mid Adu Season Aduna Ubagi Pangal Laitraba Miyoi Singda Anoba Punsi Ama Piba Ngamgani. Hiramasida Impact News ki Akanaba Paudam Ama. Miyoibagi khwaidagi athoiba thabaksingi manungda middan tauba haibasisu amani haina miyamna launari adubu laibak asida miyoi lakh 69 hena corneal blindness na nari National Program for Control of Blindness NPCB gi matung inna laibak asida miyoi lakh amaga lising kun corneal disease nai masigi mathakta chawrakna ahenba cornea masing lising kun mangadagi kunthra phawba chahi khudingi mathautai adubu middan tawbagi chatnabi leitabana leibak asida miyoi kaya ubagi pangal yaudana hingnari India government na matau karamna middan tawgadagi haibagi matangda miyamda wakhal tahannaba National Eye Donation Fortnight haiba thauram ama chahi khudingi pangthokli Manipur gi oinashu National Program for Control of Blindness and Visual Impairment ki State Nodal Officer Dr. Vikram Khoishnamna luchingduna hiram asigi matangda miyamda wakhal tahannabagi thabak paikhatli Mid dan tawbase akoina leigidra kanda akoina tawgadabani akoina hingingida tawgadaba natte masi dan tawbada akoina paisa phanggadaba natte or miyonde paisa na laibi yade si paisa ga mari amta leinadi akoina mid dan tawbada akoida deformity laigadaba akoina heng leigidra kan aduma kem leite yamna pikpa procedure ni aduidana akoina cosmetically akoida problem lairoi magi thabak thorom tawbada su akaiba ke sondhaba lairoi akoina mid lawba katana dana blood sample su lawgani mi khudimakti patch tawba yai donate tawba ima restriction amta leite middan tawbada chahi khaide nupa nupi khaide ngawdong pakpa natraga ubagi pangal watlaba miyoi singnasu middan tawba yai kanagumba middan tawningba miyoi amana lamfel pata leiba NPCV gi office chatuna platform amada khudiek piduna middan tawba yai mipum khudingmakna akiba leitana hinglingai matamda middan tawramba yai haibasi miyamda khanghanba ngamnaba August 15 dagi September 9 phawba thakai ama chupna National Eye Donation Fortnight haiba thauram asi pangthoklibani Again, important way masana ay pledging tawragi haibagi consent ni akoina pledge tawdise magi decision loba kansida imong monong himi family members next to kin do aduga phajana tanabiraga aduga lobiyo kaigino haiba kanda asagi mi dina pledge tawraga su legidreba kanda akogi information se ay ma legidre haiba masu akoida ifama mathue karigumba mi hoisina pledge tawraga donation tawke hairamaga su magi next to kin duna ya royen haipada masik lobiya middan tawba asigi matangda miyamda mamut tana awareness piba watpana maram oiraga health sector da thabak tawriba miyoi khaktamak natana micham miyamgi maraktagi middan tawgi haina thorakpagi chang yamna namely ariba matamgi wakhalon amasung chatnabi da thazaba tongan ba kayana maram oiraga masana yana middan tawgi haina thorakpada apanba oiri India ki Vice President Venkaiah Naidu yauna expert kayana miyamda middan tawbinaba appeal tawrakli. My dear sisters and brothers, giving the gift of sight to someone is one of the noblest acts. For various reasons, many people hesitate to come forward and donate their eyes. There is a need to encourage cornea donation in a big way, as the demand for cornea donors is huge in our country. I would like to call upon everyone to come forward and pledge to donate their eyes after their death. Akoina middan tawbase bazar da chatlaga midsi leiruba phangba nattabanina akoigi imung manung da kariguma thuklaaga de akoi si yam wadoribne duna miyoi khudimakta hainingi kariguma akoina dan tawrumbasina tungda natra kanaguma amda akoina leigidra kanda maduda mina kanahobado madu yamna chawba danina logjai aduga ai mayamdasu dan tawbina baina ai ningsingjari Ubagi pangal leitraba miyoi kayabu mid uhanduna anauba punsi ama pinabagi damakta middan tawbagi hainabi ama akhoigi lamdam sida lehenba mathautari loinana government na paikhalakliba thabak thauram sing asi he na mai pangnabagi damakta public na su cooperation pibagi tangai fadabasu lairi paudam jariba ibethoi thokchomga loinana camera person Bisojit Mairakpam Impact News Imphal